Sunglawi nasa, an thiam lawlaw. Caan pek hi ol lo. Hi kan mino tete pawl hnaṭuan a lenglam man lo zet cingin Pathian hrangah pum an pe, a sunglawi lawlaw si timi te kha vun bet ta ka duh. Tuisun ah Pathian in caan ṭha in pe ih amah kan thangṭhat, kan biaknak caan kel tein kan thleng thei sal. Lam in hruaitu kan Pathian si ruangah hmin thangṭhat um seh. Cule tuisun ah kan bu hlum zet Pastor Ṭha Hniang Uk tla kan hnenah in khawmpi, kan lungawi kan bu hlum zet. Cule member thleng thar tete tuisun ah tlan kan hnenah in khawmpi, kan lungawi zet. Pathian in nan tumtah, nan khuakhanmi ziangkim hmin sunlawinak ah hlawhtlinnak lo pe hram seh ti khal duhsaknak kan lo hlan si. Cule tuisun ih hitawk ih ra suaktu caan pe ih Pathian bia ding ratu nan zate tlun khalah Pathian in thar thluasuahnak lo pe hram seh. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih Ca Thianghlim kan ṭhumawknak ta Luk 12 cang 15 le cang 20-nak ka run siar ding ih cutin kan caan hlan in thlacamnak ka nei ding ih Pathian thu ah kan lut cih ding si. Luk bung 12 cang 15. Cule mizapi hnenah cun duhhamnak a phunphun kha ralring uhla fimkhur zetin um uh, ziangahtile mi pakhat ih nunnak taktak cu ziangtluk milian a si hmanah a thilri neihmi ah hin a um lo, tiah a ti. Cang 20-nak. Sikhalsehla Pathian in a hnenah, "Mi aa pa, tuihzan rori ah na nunnak hi a cem ding. Cule na hrangih na khawl ciami na thil hmuahhmuah hi zo in so a co ding?" tiah a ti. Pathian in kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar thluasuah in peksak hram seh. Na nunnak na ta a si lo. Na nunnak, kan nunnak hi kanmai ta a si lo. Pathian ih in kawltir sungmi Pathian ta a si timi kha tuisun ih kan ruahkhawm dingmi si. Thlacamnak kan nei pei. Pathian Bawipa, kan lungawi, tuisun ni tiang kan nung, kan cang thei le ei le in thei in le ṭong thei, hmu thei in, thei thei in, hna tla ṭuan thei in, kan duhnak kipah tlangleng thei in, nangmah in lam in hruai ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Pathian nung, voi tampi cu kan nunnak hi khuitawk ihsin a ra, zo ih ta a si, zo ih kut sungah um ti thei loin kanmai ta ah kan nei ih kan taksa siseh, kan tikcu caan siseh, thluasuah malsawm in pekmi neih le siah, sum le pai tla kanmai nuam ti zawng le kanmai dang duh zawng in kan paih zawng, kan phur zawng tuahnak hlir ah caan kan hmang ih nunnak hram taktak le nunnak in petu nangmah na si ti thei loin nangmah tla kan lo duh lo ih nangmah tla kan lo hei lo ih nangmah thawn saing lo vek tla in Bawipa kan nung, cucu kan aatnak si. Tuisun ah na thu hmangin in sim sal awla keimah simtu nunnak sungah siseh, a ngaitu le online lam khal ih ngai peh vivo ding nunnak khalah na Thlarau Thianghlim in thu in sim hram awla Bawipa, nunnak in pekmi hi a sunlawi zia theithiam in petu ih duhdan vek ih nung ngahtu, hmang ngahtu kan sinak dingah fimnak in pe hram aw. Kan caan zate na kut sungah kan lo hlan. Rundamtu Jesuh na hmin in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Tuisun Thuthang ṭha ka sim dingmi hi, himi khawngsin thulu ka ngah dan ka lo sim ta ding ih, voikhat Pastor LC thawn kan member a hmin cu ka sal lo ding ih, cancer in a thi mai ding, doctor lam khal ih an let hmiauh zomi chini ṭha lo, cumi kan veh ih, cumi ah kan min a vehmi dam loin a ṭongmi cu thla kan cam hlanah a timi cu, nunnak nei sal sehla, dam sal sehla ka duh bikmi cu inn ah ka tlung ding ih ka nunnak hi a thar in ka thok sal ding. Pathian hrangah ka nunnak zate hi ka pe ding a ti. Amah hi kum 43 hrawngmi si. A liamcia ka rak nundan pawl hi a va poi ve, a ti si. A mitthli tla. A duh bikmi le a cak bikmi cu tlung sal ih, cule mah inn rori ihsin a bo ah kha thok sal ih Pathian hrangih kekar sal ding kha a duh. A kun ringring, a hmai tla hitihin kan hmai zawn khal ih a zoh ngam lo, a riahsia zet. A kun ringring. Ka thinlung ah hin a tang tuahsak theimi le kan nei lo. A nat le a rang zet. Cun amah na natnak hi a dam ding ho khaw, a dam sal ding ho khaw, state tla man lai ih nangmah vek dam lo minung tampi dam an um ho khaw, ti thazaang kan pek khalle a ṭongmi cu ka taksa keimah in ka tuar ih ka feel ih ka thei, kei hi rei ka nung lo ding a ti. Ka natnak ziangvek a si, ziangvek in ka tuar timi keimah in ka thei ruangah kei cu rei ka nung nawn lo ding. Asinain Pathian hrangah ka nung ngah lo ding hi a poi tuk ti kha a ṭongmi si. Cun thla kan camsak ih kan tlung ih sizung cun kan suak ih kan suah zawng hin ka dunglet hoi in ka hei zoh, ka liam tiang ka zoh vivo ih ka thinlung ah a caam tuk ih cumi khalah a kun ringring ih riahsia ngaingai in a um. Cun rei lo te ah, ni ziat hman rei lo ah in cemsan ti kan thei. Hi poi ka ti zet. Khami ihsin sizung kan veh ih Grab kan book ih a hnuai ah cu khalah hin ka ṭong paih tuk lem lo, ka thinlung ah a caam zet ih cumi ah Grab rung thleng ih kan to ih Grab sung ih kan feh rero khalah ṭong lawklaw in kan um. Cumi ah ka thinlung ih rung langmi cu na nunnak hi na ta a si lo timi na zetin a rung lang. Pathian in caan ṭha in pek sile himi hi sim ka tum ding ka ti. Rei zet ka nuap aw, thla ka cam, Bible tla ka siar, cumi ah Luk 12 sung ih milian mi aa pa hnen ih Pathian ih a ṭongmi, na nunnak hi na ta a si lo. Ka feng zetmi cu kei khal hi ka nunnak hi ka ta a si lo. Tuihsun ni tiang nunnak ka neihmi cun duh tiktikah leng ka suak thei, ka ṭong thei, ka cangvai thei, mi ka bia thei, zalen zet ih ka um, ka dam, hitin ka vun um, ka vun sang khal aw ih natnak tla ka nei lo Pathian zarah. Ka fit, ka hrisel zet lai, a va sunglawi ve ka ti. Ka lungawi zet. Cuihsin voi tampi cu minung cu rualpi lakah nung kan si ih, harsatnak piahtana tampi nei kan si ih, mi ṭongmi thu ṭha lo phunphun tla kan thei nain, voi tampi cu ka vun hua ve zik ṭheu minung sinak ah. Asinain ka nunnak ih a ra kir salmi cu thi dingin doctor in lo let hmiau sehla, tuih na huatmi na hua thei kem? Hua thei lo ding. Khami lam kha kan buaipi lo ding si. Kan nat lai ahcun dam sehla, keel aw sehla, hna tla ṭuan thei sehla, Pathian hrangah nung sehla ti hi minung ih kan nunnak a vung cem zik taktak tik lawngah hin kan lung a fim tlangpi ho ko. Mah lawngte hrekkhat cu voi le khat ih vik ti accident ih, hmakhatte nunnak cem cu zianghman ruat man lo ding ih, mah lawngte dam lo, cawrngor, ṭawnṭai, na cuahco, nikhat hnu nikhat dinhmun tlaniam zut zomi ih thinlung ah khin mi huatnak, khawvel thil sum le pai, nomnak, leknak ti vek pawl khi a um in um nawn lo rori si. Dam sehla, dam sehla, Bawipa damnak i pe aw, na hrangah ka nung ding, ka lo rian ding ti si. Cumi hi ka nunnak ah hin tampi thu in sim, in zirh ih kan famkim lo e. Asinain tampi ka nun i rem nasa, keimah khal ka hlawk zet. Cunah tuihsun khalah hin, nuam naitein kan ruat tlang ding ih, Pathian in caan ṭha pe le tuihnu zarh hnih set ih ka sermon lo ding ih, July thla lam lawngah kan tong aw ding ih, cunah, zarh hnih daih deuh tla in tawi si in, thungai thlak in Pathian thu kan ruat tlang kei uh. Bible kan nei sile kan Bible tla kan kau tlang ding ti kha ka lo sawm duh. Ka lo sim dingmi hi ka nun i thamtu, i thlengtu le nan zaten kan zate kan ṭulmi si ih kan nun pit a si ahcun kan nun a dam deng, kan nun a dang tengteng ding si. Leitlun philosophy ah thuhmaihruai ka lut ta ding. Leitlun philosophy ahcun ziang si ti le cu thiam takin, zei takin an timi cu na nunnak cu nangmai ta a si, na taksa khal nangmai ta a si, na tikcu caan khal hi nangmai ta a si, na neih le siah sum le pai khal nangmai ta a si, na thaisun, na hmailam khal hi na kut ah um, na duhduh na tuah thei, plan na suai thei, family trip maw, retreat maw, nomnak maw, na tuah thei, na duhduh na ta a si. Na duhdan in hmang aw, zohman in lo hnaihnok hlah seh ti si. Cunah American lam ramdang khalah lar zetmi cu "It's my life" ti si ti. Hihi ka nun a si, i hnahnok hlah uh, nang ih rawl ka ei lo, nang in thu i sim hlah, keimah ih ka tikcu caan a si, ka paisa hman dan ding khalah nang in thu nei hlah, keimah ka hawl suahmi a si, ka thaisun hrang khalah keimah ka thu thu, ka duh le ka khawm ding, ka duh lo le khawm lo ding, khawm khal i sawm hlah, nang ih sawm ka ṭul lo, ka paih le ka khawm ding, ka paih lo le ka khawm lo ding. Kan rung upa vivo ih nu le pa khal thusim kan lung nawn lo, kan fate pawl mah duhdun um, rualpi in vun nei. Cumi pawl hmuahhmuah hi leitlun cun a poi lo, a poi lo, a poi lo, nangmah ih ta a si. Na paisa a si, na tikcu caan a si, na duh le khawm lo in khawm zan khalah inn ah tlahmiar in rak um men aw, a poi lo, sual na tuah lo takah, zu na in lo takah, ti vek kha leitlun ih a fehpimi philosophy si. Cucu mino pawl in an duh zet si. Kawhhran sung khalah khami idea hi tampi a lut ngaingai, a lut rero zo. Asinain Jesuh cun ziang in ti? Leitlun mi philosophy le kan santiluan simmi kan thlun ding maw? Bible zirhmi Jesuh Khrih simmi ha kan thlun ding. Jesuh cun cumi pawl hmuahhmuah cu a thei nain ziang a ti? I thlun aw, ti si. Tiah mi tangṭhat um seh. Luka bung 5 cang 11 kan siar si le Jesuh dungthluntu hmaisa bik pawl kha Jesuh in i thlun uhla minung kaitu ah ka lo tuah ding a ti tikah an ziangkim tan in an thlun a si ti. Pathian min tangṭhat um seh. Ziang hmuahhmuah an hnaṭuan, an neihmi, an tikcu caan, an duhnak hmuahhmuah khal kha tan thluh in Luk bung 5:11 hi ka duh zet si. An ziangkim tan in an thlun a si a ti. Tuihsun ah voi tampi kan palhmi cu ziang a si ti le kan ziang hmuahhmuah kan tan lo. Kan duhnak kan kai hrih, kan thuneihnak kan kai hrih, kanmah ih nuam timi kan kai hrih. Cumi cing cun Jesuh thlun a rak har ho ko. Cumi si ruangah tuihsun ah na nunnak, ka nunnak hi Pathian ih in pekmi, in san sungmi a si ruangah Pathian ih in duhmi cu i thlun aw, cule ka lo ti danglam ding. I thlun aw, ka lo hmang ding ti si. An thlun ta lawngah Jesuh ih hman theihmi minung ah an cang ding. Jesuh an thlun thei dingah cun taanmi an neih ṭul ho kho. A hrek lawng a si lo, tongpung hnapung a si lo, 99.99 si lo, a zate in kan taan thluh ṭul ho kho. Cumi ka ti ruangah hna kan ṭuan lo ding tinak si lo, nupi pasal kan nei lo ding tinak si lo, rawl kan ei lo ding tinak si lo. Cumi cu minung nun ih a kintelmi si. Innsang neih, neih lo, cumi kha a zianghman a poi lo. A nei in kan nei ding, nei lo cun nei lo mei kei. Amah lawngte Pathian hrangah kan nung ding, kan nunnak zate Pathian hrangah kan pe ding. Cumi kha Baibal ih in zirhmi si. Thukhatnak a lut ding. Ziang ruangah ti si le, na nunnak, ka nunnak hi Pathian in pekmi ho kho. Thukhatnak ah Pathian in pekmi si. Semtirnak bung 2 cang 7 kan siar a si le, cun Bawipa Pathian in leidip a lak ih milai ah a tuah. A hnar sungah nunnak thaw a vun thawt ih minung ah a cang ti si. Pathian in nunnak thaw in pek ruangah leitlang men hi minung kan cang thei ho kho. Cuih nunnak thaw in pekmi kha Pathian in la sal sehla, hi taksa hi, hi Ezra Thawng hi leilung ih zalh men ding si. Leidip ah, leivut ah kir sal men dingmi si. Cumi si ruangah tuihsun ni tiang kan nung thei, kan cangvai thei, hna kan ṭuan thei hi Pathian ih nunnak in pek ruangah ho kho ti hi u le nau duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Na taksa, na nunnak a zaten zianghman thei lo leitlang kan si lai sin Pathian in nunnak thaw in pe ih kan nung menmi si. Zan kan itthat lai in kan thaw cem sehla na riai lo khal in kan thi thei ho kho. Natnak nei riai lo, zing tho nawn lo tampi in um ho kho. Cumi ah kan sungkua zing kan tho kan kim thei lai, breakfast te, tareh te maw, kala dawr ah roti te maw kan ei tlang thei, nu le hrekkhat cun kawk vovo phah bet lai. Tla hi aw Pathian thluasuah ho kho. Ti aw, innsang duhdawt aw tein kan um thei hi. Pahnihnak ah, Tirhthlah bung 17 cang 28nak ah, amah sungah kan nung, kan tlangleng ih khua kan sa, a ti. Kan nung, kan tlangleng rero thei khal hi Pathian sungah nunnak in pekmi sungih a nung a tlangleng rero fang kan si, Tirhthlah 17 cang 28. Curuangah zing kan thawh tinte in kan tuah hmaisa bik dingmi cu, Bawipa, tuini ni thar i pek ruangah ka lungawi. Ka nupi ka fate hnenah um thei ding ih nunnak i pek ruangah ka lungawi. Bawipa, tuisun hnaṭuan thei ding ih damnak i pek ruangah ka lungawi. Bawipa, nangmah lo thangṭhat thei ding ih nunnak i pek ruangah ka lungawi, ti hi kan hngilh lo kei uh. Nikhat tuini vek tla hi midang tampi in an thlen duh zetmi, asinain an thlen thei lomi ho ko. Nang le kei kan ṭhat hleice cuangnak um lo, kan fel hleice cuangnak um lo, sambaunak hlir khat kan si nain, tuini kan thleng thei tla hi Bawipa ih zaangfahnak si. Na nunnak ah tumtahnak a nei lai. Bawipa in a lo ṭul lai a si. Curuangah na duhdan in nung nawn hlah. Kan duhdan in kan nung lo kei uh. Bawipa ih duhmi ziangha a si ti hi, Bawipa ziangha tuahtir i duh, Bawipa ziangtin ha ka nunnak hi na hrangah ka hman ding, i bawm aw ti thla cam sawn ding kan si. Curuangah pakhatnak ah na nunnak, ka nunnak hi Pathian pekmi, Pathian ta a si, kan ta a si lo. Pahnihnak ah Jesuh Khrih thisen ih leimi na si. A sunglawi tuk ho kho. A nunnak rori, a thisen rori leimi na si. Kan thisen timi a sunglawi ngaingai. Thisen hi kan nunnak tla a si. Semtirnak bung 9 lam kan zoh asile, milai nunnak nan la lo pei. Mi a thattu cu thah a si ding. Ziangahtile minung cu Pathian in a hmai hmuihmel keng ih a tuahmi a si. Thisen nan suah lo pei, thisen ah nunnak a um a si, ti si. Curuangah Israel tefa pawl tla cu Pathian in thisen ei ding khal a siang lo. Thisen nan in lo ding, nan ei lo ding ti tiang thu run pekmi si. Cunah kannih hi Jesuh in a nunnak rori pe in a thisen in leimi kan si. Kan man hi khung rori a ko. Cucu mi piangthar zate Jesuh hrangah kan sunglawi tuk. Korin cakuat pakhatnak bung 6 cang 19-20nak ah a tawi zawngin man pek ih leimi nan si, a ti. Piter cakuat pakhatnak bung 1 cang 18-19nak ah a lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si. A lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si, a ti. Cuih Khrih thisen in leitlun kan nunnak catuan hremhmun ih kan feh dingmi kumkhua nunnak kan neih theinak dingah nunnak in pe. Tam ka sim lo ding, kan thei zo, Camping Crusade kan ngai tam zet ti. Cumi ah Jesuh in thlarau lam nunnak na neih theinak dingah, vankhua le timi na si theinak dingah, Pathian fa na si theinak dingah, olte in na co ka co theinak dingah a man khung zetmi, a man, a nunnak, a thisen in pe si. Thisen hi sunglawi ngaingai. Thisen suak ih hrinmi tefa tla hi nu le an hngilh thei lo ho ko. An fa thi hnai thisen suak in hrinmi hi nu le hrangah a sunglawi zet si. Nu le hrangah fate kan sunlawi vekin Jesuh in thlarau lamah a thisen suak ih in hrinmi, in leimi, a lo duhdawt zetmi, na man ka man a khungmi si. Curuangah Jesuh Khrih ta kan si ti kha a sim duh. Cun a pathumnak ah ka feh zuat zo mai ding. A pathumnak ah cun na nunnak, ka nunnak hi Pathian in koltermi ho kho. Thilri kol vek in koltermi si. Kan ta si lo. Koltermi kan si. Na nunnak, na taksa, na tikcu caan, na neihmi sum le pai, na thilri zate hi Bawipa ih a lo san ho ko. Kei tla in sanmi si. Kum ziat tiang ka nung ding ka thei lo. Kum ziat tiang in san ding ka thei lo. Ka ruah ringringmi cu a thi bang ta sehla ti hi ka ruat ṭheu, ruat ṭheu ding ho ko. Culole lung a fim thei lo ho ko. Minung hrekkhat kan ton awk tinte in capoh huaha ih nung ringring tla hi ka hmang a bang. Ti aw, thungai thurel ti um dah lo, ton awk khal le a capoh ringring. Cumi tla hi unau lungfim a cu zo. Baibal sungah thungai thu kan rel thlang kei uh ti um ho kho. Capoh caan cu um ko e. Cuti ti ruang pak fefe ih, nom caan khal ih, Baibal zak ih cep ṭheh ṭheh ih ṭong duh lo ih kaa cip ih ding cu si cuang lo e. Asinain kan nun hi kan uluk kei uh. Thungai in kan nung kei uh. Thungai thu kan ruat kei uh. Na nunnak hi Pathian ih a lo sanmi, Pathian ih a lo pekmi si. Kan neihmi sum le pai, ziangkim kan taksa tla hi Pathian ih in sanmi ho kho. Cumi si ruangah nan taksa rori kha Pathian sunlawinak ah hmang uh in ti si. Korin cakuat pakhatnak bung 6 19, 20nak kan siar si le ka run siar nawn lo ding. Cumi si ruangah na taksa in voi ziangzat ha Pathian sunlawinak na tuah, ka tuah, keimah telin kan sut aw kei uh. Kum hi zat kan nung thlang si khawh. Kanmai duhnak hlir in maw kan nun? Bawipa in ni ni khat ah a lo hlam leh ding ho ko. Cumi cu kan nunnak a cem ding tinak si. Curuangah na taksa, na neihmi, na nupi, na fate, inn le lo, kan hnaṭuan tla hi Pathian kut sungah um ho ko. Hnaṭuan tla hi voi tampi ka fengmi cu hna ka rak piuh dah zo ih Bawipa ih in pek lo ahcun kan hna tla hi security um lo lawlaw si. Job security timi khal hi Pathian kut sungah um si. Hngilh thei lo, 2014 May ni 13 ah in ko ih an manager in lo tong duh ti si. Manager ih ton cu duh um bak lo ho kha hnaṭuan ah cu maw, tong hnuai hni lo sal mei. A room ah in ko ih a timi cu, "I am sorry to inform you," ti hngal. Buaithlak nasa. Cucu ziang si. Na fel zet, na ṭuan tla na teima zet. Himi a ṭuanmi lakah hin kan lo rinsanmi leader tla na si. Asinain UN lam in, UNHCR lam in thu ṭha lo kan dong ih investigation kan tuah ta ding ih cumi sung cu kan lo suspend ti si. Thla 11 hna ka cawl si. Ka rel duhmi cu kan hna tla hi 2014 lai a simi si. Kan hna tla hi security, job security um lo ho ko. Pahnihnak ah kan hna um hmanah kan dam lo cun ṭuan theih lo ho ko. Tu Malaysia tla cu khuan lak har deuh deuh ih dam lo in vun um sehla ni ziat, zarh ziat, thla ziat, kum ziat an lo olh thei ding. Ol lo si. Curuangah kan ṭuan thei lo cun a sa thu lak mei si. Zianghman hi a hngetmi um lo ho khaw. Replace theimi hlir kan si. Pastor hnaṭuan khal hi replace theimi si, aiawhtu ding an tam tuk. Tuisun ni tiang ka ṭuan thei tla hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah ti feng cun bang zet le a phunphun harsatnak lak khalah lungawi te ṭuan a theih si. Thleng thei ringring kan si kannih tla. Hngalpi ding a um lo lawlaw. Tui program kan neihmi ziangkim ah Pathian Thuthang ṭha in simmi tla uarpi ding a um lo lawlaw. Kanmah lo hman ding tampi in um. Kan rak tel ngah ve hi lungawi thusim rero ding kan si. Kei ka lungawinak a mak lawlaw si. Ni ni khat khat ah cu kan ṭuan thei lo caan um leh ding. Cumi ah kan ṭuan lai caan ah Bawipa in hi hnaṭuan hi i pekmi a si ti thei ih kan thazaang neih patawp suah ih kan fimthiamnak kan tlintawk kan suah ih kan ṭuan a si le sir awk ding um lo ding ho khaw. Mah lawngte kan ṭuan lai ah kan daithlang pang ih keimah lo zoso tling cuang ding ti vek thinlung kan nei ih paih bul le bul lo vek kan nei a si le midang a sa thu le tikah sir awknak in kan khat ding si. Pinsin pakhat ka vun kaat duak ta ding ih, pinsin pakhat kum 75 a si, pastor na pinsin ih ka rel hnuai hni zo. Cumi ah a pinsin ni ah lungawi thusimnak thlacamnak an tuah ih, cumi ah thu a simmi cu ziang si ti le, pastor kum 40 lai ka ṭuan ih, tu hi ka pinsin. Asinain pastor ka ṭuan lai ka vun ruat sal tikah ka tuah lo dingmi ka tuahmi, ka ṭong lo dingmi ka ṭongmi, ka ti ding awm ka ti lomi hi tam tuk a um lai. Tu hi cang thei sehla a thawk in ṭuan sal thei bang ta sisehla, cumi pawl hmuahhmuah ih hram thawk sal ka duh, rem thluh sal ka duh si. Tu ka pinsin khal hi ka thinhna ngam lo a ti ho khaw. Unau, pastor lawng si lo, committee kan ṭuanmi khalah mino tla si men ding, ENM tla si men ding, cun hruaitu innsang ah pa dinhmun in Pathian in innsang ah in retmi tla kan um ding, nu dinhmun in. Tuihnu kum 20, kum 30 ah kan zoh sal tikah kan sir awkmi, kan sir awk leh dingmi kan tuahmi um pang maw? Kan ralring kei uh. Tui a tlai lo ho khaw. Nain khawm kan ṭiak ih kan keel thotho, kan awi, kan tuah, kan tuah si le cu a tlai ding. Tui kan thawk a si ahcun a tlai lo si. Na nunnak, na pawisa, na tikcu caan, na taksa, na neih le siah zate Bawipa ih a lo sanmi si. Bawipa hrangah kan hmang kei uh. Pathumnak ah Jesuh leipar ih a dam lai ah ziangtin a rak nung kan zoh ding. Jesuh ih nun hi ka duh tuk. Voi tampi feh ngaihnak ka theih lo le, ti ngaihnak ka theih lo le, Baibal ah ka kir sal le, Jesuh ziangtin a rak nung ti hi ka zoh ṭheu si. Bawipa in hi fimnak i pekmi ka ti ka lungawi zet. Tuihsun khalah nan zatein ka lo sawm duh. Leitlun ah nundan na thiam, ka thiam theinak dingah zohṭhim ding tampi lakah Jesuh hi zohṭhim tlak si. Pathian min thangṭhat um seh. Jesuh ih nun zoh awla Baibal ah kir sal awla na ṭhelh dah lo ding. Jesuh hin zohṭhim ding a keneh Piter sung khalah in sim, in tanta. Korin cakuat sung khalah Paul in, "Khrih ih dung ka thlun vekin nannih khal in ka dung ih thlun uh, ka ti dan ih cawng uh," a ti si. Cumi ah Jesuh ih a nun pasarih te kan zoh duak ding. Jesuh leitlun dam lai ah ziangtin a rak nung? A pakhatnak ah Pathian thu thlun in a nung hau ko. A va sunglawi ve. Johan bung 6 cang 38nak ah, "Ziangahtile vancung ihsi ka rung ṭum tikah hin keimah ih duhmi tuah dingah ka rung lo, i thlahtu cucu a Pa ih duhmi tuah dingah ka rung a si," a ti. Cule Jesuh in leitlun a nun sungah kum 33 le a hrek hrawngte a si ih, cumi a nun ih a focus mi, focus timi cu hmuitinmi, a batmi cu Pa ih duhnak ka tuah ngah maw ti hi nitin a suh awkmi a si. A suah ihsin a thih tiangah Jesuh ih a tuah ding ih a thupitermi cu Pa ih duhnak si. Unau, Pathian duhnak na tuah le na feh sual lo ding hau ko. Voi tampi kan feh sual ṭheumi hi kanmah ih duhnak kan fehpi tuk. Kanmah ih nuam ti zawng kan dawi tuk, kan ṭhelh ṭheu si. Jesuh ih duhnak na focus ih Jesuh ih duhnak rori tuah dingah nangmah na innsang nan buaipi asile nan innsang nan nun cu a ṭhelh dah lo ding si. Pahnihnak ah Pathian hnaṭuan dingah a caan zate timtuahnak ah a hmang si. A va thupi ve. Bawipa ih hnaṭuan ding ih rundam kan si hau ko. Rundam vete in to men dingin in tlenmi kan si lo. Zumtu kan zate hi Pathian hna kan ti thei tawk zawn cio ih ṭuan dingin rundammi kan si ih, rundam kan si vete in ziangtin ha kei hi Pathian hna ka ṭuan ding, Pathian hnaṭuannak ah ziangtin ha ka tel ding, ka fimthiamnak mi vek a si lo ding nain, mi vekin sumpai ka nei lo ding nain, mi vekin thil thiammi talent ṭhaṭha tla ka nei lo ding nain, asinain ka neihmi sunte ah ziangti zawng in ha Pathian hnaṭuannak ka tel ding timi hi unau kan ruat kei uh. Pathian hnaṭuannak ding hrangah timtuahnak kan nei kei uh. Jesuh cun cumi dingah cun a nauhak tet lai ah Pathian hna a ṭuan theimi cu nu le pa thulun si. Tunah kan fale tete pawl hnaṭuan thei hrih lo pawl hi Bawipa ih a lo duhmi cu thulun nun nan nei ding kha si. Nu le pa thu nan lung ding. Nu le pa ih thu vekin nan um thei le Pathian thu nan lung thei ding cu. Nu le pa thu khal lung lo si ahcun nan upat khal le Pathian thu cu nan lung lo deuh nge nge ding. Curuangah nu le pa khan kan fate hi thu lung dingin kan zirh ding. Tio. Kum 2 hrawng pa neh lo ti vek tla um cu. An pa fa in an buan aw ih a fa in a neh sawn cu. Ziangah a fa ih duhnak a lu laih tuk pante. Cu nana cu thu na sim thei lo ding. Nu le pa thusim thei lo fa cu an hung upat tikah khawtlang an ti buai nge nge a si. Pathum, cun Jesuh in a pakhatnak cun nu le pa thu lung cun hna a ṭuan. A pa kha Joseph kha lettama a si. Jesuh hi a hnaṭuan lettama hau ko. Curuangah nu le pa hnaṭuan tla kan bawm ding. Leidan khalah kanmah le kan ti thei tawk hnaṭuan paih kan si ding. Taksa dan ih hnaṭuan paih milaw nge nge cu an rung pianthar khalah Pathian in a hmang nge nge hau ko. Zet cu a ngah lo. Baibal sungah zoh rero awla mi um men Jesuh in a ko lo hau ko. Ai Peter, ziang so na tuah, a ka um men, asile na um men, ai thlun aw ti lo. Peter le pawl sur an vorh lai. Si lo maw? Levi pawl, Matthai pawl, ziang si, siahkhong, cozah, vuanṭhan hna an ṭuan ro lai ah si. Paul tla kha amah tawkah busy zet, Pathian hnaṭuannak ah busy lai kha Jesuh in a ko a si. Elijah pawl tla, Elisha pawl tla, hna an ṭuan ro lai ah Pathian in a ko a si. Curuangah kan law ding. Jesuh hi a law hnaṭuan a paih si. Jesuh ih nun a pathumnak cu Pathian Thuthangṭha sim si. A caan zate Thuthang ṭha sim dingin timtuahnak a nei. Ezra tla kha Baibal sung kan zoh sile, Ezra in a tikcu caan hmuahhmuah kha Pathian daan zirnak ah a hmang ti ho kho. Unau kan man caan, free caan cu kan nei ding. Free hour kan nei ding, lek caan kan nei ding. Lek tla a ṭha ka ti tuk kei tla. Kan dung EC pawl an lek tla kha ka dam zut zi si. Ṭha lawlaw, ka khuk ṭhom ṭheuṭheu, ka to ding khal ih leilung pal ṭul phahphah kha kan va lek ih duh tawkin khir vai sirh ciamco ih kan ṭheh cu mi an ṭhop ṭhemṭhem, kei cu ka dam viarviar zawngsang. Nain cuti ti ruangih lek leh lutuk khal kha mawi lo lala cu maw? Hrekkhat in sawm nain, sup awk ṭul ding ka ti. Committee tete in lekpi le cu malte ti zia deuh ih, cu lo ih, zarh khat ah voi li nga ta lek sehla cu mawi lo lala ih tio. Cun ka sup men si. Lek a nuam. Khalam lam ziang ha. Hitawk ah kan thlen. Pathian Thuthang ṭha sim tio. Timtuahnak a nei. Aw. Timtuahnak a nei, cun Thuthang ṭha a sim, timtuahnak neih hmaisak a ṭul. Thuthang ṭha a sim tlai hrekkhat in pulpit ah ka ding ding ih Thlarau Thianghlim i simmi mi ka au ding, kha kha cu mi ze a si. Pathian in a timtuah ciami pawl hi a hmang tlangpi. Timtuah a lem lo kan din ruangah si, ṭong lo lo ding kan ṭong ṭheu. Curuangah sermon ding khalah, Thuthang ṭha sim ding khalah, thlacam ding khalah, khawm hruai ding khalah, timtuahnak thawn thla kan cam ding. Bawipa, chairperson ka ṭuan ding, ziangha ka ṭong ding, ziangha ka ṭong lo ding, khuimi Baibal ha ka siar ding, mithmai umdan teh ziangtin ha apnak kan nei ding, kan uluk ding si, timtuahnak kan nei ding. Kan timtuah nana cun mi hmai kan din tikah kan cang sual ngeingei ding. Cun timtuahnak fumfe a neimi hi Thlarau Thianghlim khal a hmang deuh tlangpi ho ko. Leitlun leknak khalah hin sport lam khalah sehla mi an sponsor mi hi a thiam lo, a ze an sponsor ka hmu dah hrih lo tu tiangah. A ti thei, a teima, timtuahnak nei ṭha ṭha hi mi an sponsor ho ko. Club pawl khal an lei rero man khung taktak in. Cuvekin Pathian hnaṭuannak, Pathian fate ih Thuthang ṭha simnak khalah timtuahnak kan nei ding, Baibal kan siar ding, thla kan cam ding, kan fate tla hi Baibal story kan sim ding. Nu le pa cio in fate tla hi Baibal story hi uluk takin sim sehla Sunday school ah zirh an nuam tuk ding ho ko. Ni kan fate cu Abraham ti khal a thei lo. Abraham cu i theih maw si ti vek tla tiang um pang kei. Nu le pa kan zirh ṭul ho kho, Bible story, bedtime story. Cabu tla kan lei kei uh, kei kan tla cabu ka lei ve nasa. Cabu a uk uk in kan ṭheh zo. Cun Bible khal kan siar ding, kan lei thei lo khal le kan Bible sungah um. Timtuahnak kan nei ding. Palinak ah Jesuh in tuahmi cu midang a rian si. Jesuh in Pathian Thuthang ṭha a simmi kha Bible ka run siar ta ding ih kan caan a feh nasa zo ih Luk bung 4:43 ah Pathian uknak Thuthang ṭha cu khua dangdang khalah ka sim a ṭul hrimhrim a si, ziangahtile cumi tuah dingah Pathian ih thlahmi ka si, tiah a ti. Thuthang ṭha hrangah a nung, Thuthang ṭha sim ding ih timtuahnak a nei. Cun Thuthang ṭha simnak ah a tikcu caan a hmang. Midang a rian. Matthai bung 20 cang 28nak ah Milai Fapa cu renmi si loin mi riantu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingah a ra a si, tiah a ti. A panganak a tuah lehmi cu dungthluntu a sersuak ho ko. Dungthluntu ser hi a thupi ngaingai, Thuthang ṭha sim a thupi tlukin dungthluntu a piangthar ciami dungthluntu ih tuah kha a thupi si. Tu tampi in kan ṭhelhmi cu rundamnak, rundamnak, rundamnak a ṭha tuk kan focus ih, nain piangthar pawl kha laiking titit in kan tan thluh men. An nun um in kan um, cule ziang si, zaangfahnak, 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 na sual khal le a lo duh, misual duhdawtu Pathian si kan ti, hla kan phuah khal le khavek hlir in kan phuah ih, asinain dungthluntu sinak kha kan thupiter nawn lo tikah piangthar hman tlak lo, sasia, zohṭhim tlak lo, cawn tlak lo, Khrih hmel lang lo, tam tuk zumtu kan suahnak si. Curuangah Matthai bung 28 cang 19, 20 kan siar sile, Thuthang ṭha sim Jesuh in uar zetin a sim. Cu lawng si loin ziang si, dungthluntu va siter uh ti ho kho. Curuangah Thuthang ṭha sim le dungthluntu ih tuah kha Jesuh a hnapi bikmi si. Curuangah kum thum le a hrek leipar ih a nun lai khalah Jesuh in minung malte lawng kha a train si. Thluntu tampi a nei ho kho. Tu Luk 12 sung kan siar si khal le mipui hi zoh la, miburpi a thawngthawng in an tong aw ih an pal aw cupco a ti. Jesuh thluntu ngah dan zia hi a thawngthawng in an thlun ih an pal aw cupco. Asinain Jesuh in a focus mi cu minung 12 lawng si. Khai minung 12 kha thungai tlak in dungthluntu ah a tuah ih, dungthluntu ih nun a har zia le dungthluntu ih nun cu ziangvek a si, mai duhnak tansan ih, mai duhdan ih nung lo ih, Pathian duhdan ih nung ding le Pathian hnaṭuannak ah sal thinlung nei ih nung dingin a zirh ngah tikah an ziangkim an tan ih Pathian hrangah an nung ih minung 12 tein leitlun an ti linglet ho ko. Dungthluntu bung 4 si kan siar si le, zumlotu pawl le Judah mi pawl in ziang ti, leitlun ti linglettu pawl khi zohhnik uh ti si. An hmin tla kha Khristian ti an ko, Khrih thluntu tinak si. Kannih cu kan hmel le kan nundan in zoh tikah mi in Pathian an hmu lo pi, ziangah a dung kan thlun lo ih kan mai duhdan ih kan nun ruangah a si. A paruknak ih a tuah lehmi cu Pathian mizia an nun ah a langter Jesuh in. Ziangtin a ti, Johan 14 cang 9nak ah, "Zokhal keimah i hmutu cu ka Pa a hmu zo," a ti. Jesuh mi in an hmuh tikah Pa mizia an hmu tinak si. Jesuh kha Pa tinak si lo. Jesuh a hran tein a um, Pa a hran tein a um. Jesuh in keimah i hmutu cu Pa an hmuh thawn a bang aw a timi cu, Pa nan hmuh khal le a dang cuang lo, tui ka nundan vekin, tui ka tuahmi, ka timi pawl vek hi a si. Pa ih mizia, duhdawtnak, tangdornak, thinsaunak, nunnemnak, zaidamnak, mi ngaithiamnak, cumi mizia hmuahhmuah kha Jesuh ah a lang ih, mi in Jesuh ih mizia an hmuh tikah Pa an hmuh thawn a bang aw tinak si. A nunnak ah Pa ih mizia a langter, a va thupi ve kan nun, kan ṭong, kan tlangleng dan ah. Cun a netabiknak ah kan sual ai ah a thi si. Jesuh hi amai hrangah nung dah lo rengreng. Voi tampi hi kanmai duhdan le kanmai hrangih kan nun hi kan rak sual ṭheunak si. Ni khat sung na caan hmanmi zoh awla na duhnak hlir, nangmah ih nom ti zawng hlir na focus le sual ah na lut tengteng ding. Na Bawipa Jesuh bangin thla cam awla Gethsemane hmuan ah a cang thei si le hi khuadai hin i ṭhawnsak aw, i luatter aw. Asinain a netnak ah ziang a ti, "Sikhalsehla keimah ih duhdan si hlah seh, nangmah ih duhnak in siseh," a ti. Amah ih duhnak vek ciah sisehla khuadai kha Jesuh in a ṭhawn ding si. Asinain Pa ih duhnak a vun thlun tikah Jesuh kha mualpho, ningzah le velhvuak a tuar ih thinglamtah parah a thi a si. Khaitawk khalah amah ih duhnak a um ih Pa ih duhnak a um, Pa le Fa a dangdang a si. Tio? Curuangah a Pa ih duhnak a thlun tikah Jesuh kha leitlun ih a nun man kha sullam nei ah a cang. Voi tampi kanmah ih duhdan ih kan nun tikah kan nupi fanau hman in in rem lo ho kho. Pa bik kan si ruangah an ṭong ngam lo men ho kho. Dunglam in lo hlih rero ding ka zum. Ei, ti vek tla um ding ti aw. Unau ruah ding tampi um. Kanmah ih duhdan maw kan thlun, Pa ih duhdan ha. Cun a netabiknak ah milian pa kha ziangtin ha rak nung kan zoh ding. Jesuh ih nundan pasarih ka lo sim zo. Tu milian pa ih nundan hi pakhatnak ah milian pa ih nundan cu thil le ri khawlnak in a caan hmang. Materialism, thilri uarmi a si. Curuangah thilri khal a nei tam kan zoh ding. Luk 12 cang 16nak ah voikhat ah milian pakhat um ih a ram sungah a ti, a lo ram sung ihsin rawl tampi a suak a ti. Len hi a sual lo ho kho, len hi do ding si lo. Pathian in hrekkhat cu thluasuah hleice a pekmi um, fimthiamnak hleice a pekmi um, sumpai hawl theinak a pekmi um, milian tapoh kha hmuh sual ding si lo, lungawipi sawn ding si. Len hi a ṭha maw? Ṭha tuk. Member sungah milian an tam le pastor hrangah tla an nuam ho kho. Na an tirhfak le cu ṭangkai cuang lo. Milian tirh siang an um le cu unau sungkhat hrang khalah a ṭha, pastor lawng si lo. Sungkhat khal in an cen deuh ngenge a si. Pathian duh ciocio khalah farah hnelhni a sual cuang lo nain unau hrangah kan ṭangkai mal deuh ho kho. Tangka lo bawm ka duh tuk nain maw kan nei lo ti ringring ṭul. Phone awk khal le si lo maw? Ei, nan har tuk ti ka lo thei nain a Anmah in rak ṭong cia, "Kuat ding ka lo nei lo," in rak ti khelh si. Kan thinlung in a thei nain kan bawm thei lo. Ruangah len a ṭha. Khuapi khal in kan sor ngenge. Tu Falam ah an tlung tla, mi pakhat ih tangka thawhmi a mal lo ho khaw, ka san sung hmanah ka ngah thei ke maw? A ṭangkai tuk. Asinain Pathian hnakih leitlun thil le ri kan uar sawn ding kha ṭihnungmi a si. Milian pa ih a ṭhelhmi cu thil le ri ta rori a buaipi, materialism, neih le sia a buai, Pathian a nunnak ah a tleng lo. A pahnihnak ah amai hrang lawngah a nung, milian pa ih a ti ṭhelhmi cu. Kanmai hrang lawngah kan nung ṭheu. Curuangah a ṭong kan zoh ding. Luk 12 cang 18nak kan siar ding ih, himi ah ziang a ti, "Ka rawl inn pawl ka bal pei ih tum deuh in ka sak pei. Cunah ka rawl le ka thilri hmuahhmuah ka ret pei," a ti. Nitin kha ka, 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 ka. Ka rawl, ka rawl inn, ka thilri, amai hrang hlir ah a caan kha a cem ho khaw. Bawipa ih hrangah caan pek a ṭul ho khaw. Bawipa ih hrangah kan neih tla pek a ṭul ho khaw. Bawipa ih hrangah kan nunnak tla hi pek a ṭul ho khaw. Pathian hna ka ṭuan ding pekah Pathian hnenah thla ka cam. Bawipa, kei cu background ṭha tla ka si lo. Fimthiamnak tla midang bang ka nei lo. Asinain Bawipa, ka nunnak ka lo pe si, ka nunnak hi hmang aw ka ti, Pathian hnenah ka hlan ho khaw. Cumi ah ka ti thei tawk, taksa thianhlimnak zu khal ka bang, kuak khal ka bang, a ṭha lomi hmuahhmuah cang thei tawk in ka bang. Tu tla cu ka kaa tla hi ka hlan rero Pathian hnenah. Mi thurelnak ah, mi siatnak relnak ah, mi mawhthluknak ah nan ka fel ṭheu. Cumi nitin ih van kan thlen tiang ih kan buan dingmi si. Lungput ṭha lo tla hi. Minung hi maw kan nauhak lai ahcun kan thinlung a thiang, upa deuhdeuh le thinlung hi a ngerhnget duh ngaingai ho khaw. Nan si ve maw ka thei lo. Thinlung in mi huat, mi rem lo, mi mitkem hi a um duh ngaingai. Cucu minung ih kan kenpitmi zia ṭha lo kan neihmi si. Nain cumi kha kan neh thei lo nain Pathian hnenah kan ap ding ih, "Bawipa, i bawm aw, lungput thiang i pe aw, ruahnak thiang i pe aw, mi duhdawt theinak khal in pe aw," ti thla kan cam ṭul ho khaw. Amah te cun a ṭha thei lo. Bawmtu kan ṭul si. Pathian hnaṭuantu khal kan ṭul thotho. Cunah milian pa cu ka, ka, ka ti amai hrang lawnglawng ah a nung. Kanmai hrang kan focus tuk tikah kan nupi hrangah, kan pasal hrangah, kan fate hrangah, kan keh le vorh hrangah phurrit kan si thei ho kha. A dang a buaipi lehmi cu a neihmi a rinsan hlenhlen, a lennak a rinsan. Rinsan lo dingmi a rinsan tikah a tuah sual si. Cucu Luk 12 cang 19nak ah, cule keimah le keimah cu mi vannei pa, kum tampi sung na ṭul dingmi thilri na nei zo, na duhduh in nung huahho aw, ei aw, in awla nuam zetin nung aw, ka ti aw ding, tiah a ruat, a ti. Hinah hin a va thupi ve. A neihmi thilri khan a nunnak a lei thei lo ti thei lo ho kho. Unau sizung ah ṭong mawi lo si hlah sehla, dam lo in doctor le hmiauhmi si bang ta awla, na neih liailiai mi kha a ṭangkai lo ding. Inn ih but na neihmi futsal sinnak but tharte kha ṭangkai nawn lo ding. Si lo maw? Kor mawi na neihmi khal kha hruh duhnak thinlung na nei nawn lo ding ho kho. A lak an si men, na nunnak a lo lei thei lo, a ti, cang 15nak ah. Minung ih nunnak hi a neih le thilri parah a si lo ho kho, Pathian kut sungah um si. Unau lennak a ṭha tuk nain Pathian hnak ai rinsan a tlak lo ho kho. Pathian hnak ai buaipi tlak a si lo si. Nikhat thil thu ah an cem thei cu lo hmanah nangmah in na suahsan thei si. Hitawkan a timi cu ziang si tile a neihmi hi na duhduh in nung huahho aw. Pathian a tel nawn lo. Amai duhdan in nun ding si. Himi ciah kan ralrin ṭulmi si. Keimah telin kan zaten. Ei aw, in aw, cun nuam zetin nung aw. Living Bible ah hitawk ka zoh ih, hitawk ih ei aw timi kha zu in aw ti si. Ei le in kha. Pahnihnak ah nuam zetin nung aw timi cu nunau mipatnak ah duhtawk in fala ṭuai aw tinak si. Hi milian pa hi nupi nei zo maw ka thei lo. Asinain nomcennak ih himi lai ihsin rak hmanmi hi zu le sa, nunau, nomsit bawlnak in caan an hmang si. Himi hi leitlun mi pawl ih an dawimi ho kho. Unau nom a sual lo. Nom dan hi Pathian thu tein nom a theih ho kho. Cumi cu a sual lo. Nomnak pohpoh a sual lo. Barbecue rawh pohpoh tla a sual lo. Asinain Pathian tel lo ih, Pathian thei lo le Pathian mang lo ih kan nom, kan cen, kan eimi hi ṭih a nung zetmi si. Zu a taksa sungah a thun rero, unau, na taksa hi Pathian ih a lo leimi ho kho. Na piangthar zo a si phei phei tla cun a thup ten ti ziauh khal hi tham hlah. A thup ten na ti ziauh le Pathian ih a thup ten ziauh tin lo tawk ve ding ho kho. Kan amen ngam maw? A thup tein Pathian fate hi sual kan tuah le a thup tein Pathian in in hrem ve ti ka fiang tuk ho kho. Nang Pathian fate na si lo ahcun ka rel thei lo. Curuangah na taksa kha sual tuahnak ah hmang nawn hlah. Zu innak ah hmang nawn hlah. Fala khal kha nupi kan neih zo si ahcun kan nupi parah kan rinum kei uh. Dam sung ho kho. Cun fala le tlangval tete khal ka lo sawm duh. Ngai awk ruangah pom awk ding si lo ho kho. Tham awk lo ding. Korin cakuat pakhatnak bung 7 cang 1 siar awla. Mipa in nunau a dai lo a ṭha a si. It is good for a man not to touch a woman, ti si. Curuangah nan um thei lo ceng si le, pastor in leng mai uh, nan nu le pa sim mai uh, biakinn ham mai uh, kut si uh, thianghlim tein a ka thluasuah um ho kho. Zohman ka lo tisan lo maw? Mino zaten ka lo sawm duh. Tulai kan san cu ngai awk a si phot cun daite um men thei nawn lo. Ṭong mawi lo sila sila, a hnam awk ding tengteng vek ah tlan ruat. Um tlang ding tengteng vek ah tlan ruat. Cumi hi khawvel dan si. Na taksa parah sual na tuah rero tinak ho kho. Thianghlim te na ton awk theih, a thup te ton awk zurzo khal a ṭul lo. Lakphak dawr ih ching awk khal ṭul lo, inn ah nu le pa ih hmai leng aw mai uh. Khami si hlanlai kan pu le pawl, kan pa le pawl, kan u le pawl rak nun dan te a thianghlim ho kho. Kan lai dan te kha. Inn ah si kan len men nu le pa ih hmai ah. Kei tla kan nu ka leng, nu le pa ih hmai si ka len men. Coka vek ih va ton awk zurzo kha ṭul lo. Buh inn kawm vek ih hel awk ciamco khal a ṭul lo. Si lo maw? Um tlang duh le nei awk mai, ṭhit awk mai ding. Kan lungkim maw? Mino lam ihsin, aw, suak lo ve. Khakha thluasuah um si. Na innsang Bawipa in lo thluasuah ding ho kho. Pathian thangṭhat um seh. Innsang din ih Pathian thluasuah lo mi innsang hi ṭihnung zet si. Na fate khal thluasuah mi si ding ti kha Saam 127 sungah. Na nupi tla a rah duh zetmi grep kung vek si ding a ti. Na fate tla olive no vek an si ding a ti. Cumi ding cun Pathian a lungawi ṭul si. Okay. A netabik dottu ah Pathian in a nunnak a hlamthlang si. Khakha netabik si, dottu ka run ti men. A netabik ah Pathian in a nunnak a la thlang, a koltermi a la thlang si. Cang 20nak kan zoh pei. Sikhalsehla Pathian in a hnenah, amah le amah kha ei aw, in aw, nuam takin um aw, cawl huahho aw, tiih a ruah lai ah a ruah ban lomi Pathian aw a hnen a thlengmi cu, sikhalsehla a hnenah, "Mi aa pa, tuizan rori ah na nunnak hi a cem ding. Cule na hrangih na khawl ciami na thil hmuahhmuah hi zo in so a co ding?" tiah a sim, ti si. A nunnak, a thinlung, a ruahnak, agenda le a neihmi siah thil le ri, sum le pai parah hin milian pa hin amah ih duhdan hlir in a hmang. Pathian a tel lo, Pathian a thei lo, Pathian a ngaihsak lo, amah ih nuam tinak kha number one ah a ret ih Pathian kha ziangah a siar lo tikah Pathian hmuhnak ahcun mi aa a si. Curuangah hi milian pa hi a piangthar ke maw, van a kai ke maw ti ka ruat rero ih, nain Baibal ah a phi ka hmuhmi cu Saam 14nak ah, Saam number 14nak nan siar sile, mi aa cun a thinlung tein Pathian a um lo, tiah a ti, a ti. Curuangah a duhduh dan in a nung ti si. Saam number 14 cang 1 cang 3 tiang kan siar sile khalah kan hmu ding, ka run siar nawn lo ding. Cumi si ruangah hitawk ih milian mi aa pa khal hi amah Pathian rori in mi aa pa a ti tikah Pathian um lo a ti thawn a bang aw. Pathian a thei lo, Pathian a ngaihsak lo, Pathian a nun ah a tel lo si. Cumi hi unau tuihsun ah kan zate in keimah telin kan ralrin ṭul zetmi si. Nangteh Pathian hmuhnak ah na aa maw? Pathian hmuhnak ah ziangha na si? Jesuh in a netnak ih ziang a ti? Cun Jesuh in anmah ih hrangah thilri an khawl ih an lian zet nain Pathian mithmuh ah a lian lomi khatlam zawngah a aami cu hi pa bangtuk an si, tiah a netnak ah a sim ti si. Cumi si ruangah tuihsun ah unau milian mi aa pa cun Pathian a thei lo, duhtawk in a in, duhtawk in a sumpai ngahmi a hmang, kan sumpai ngahmi tla hi Pathian hnen ihsi kan ngah ho ko. Hnaṭuan ka thiam ruangah, skill ka neih ruangah ti hlah a si ko. Asinain khami thiamnak lo petu le hnaṭuan ding lo petu kha Pathian ho ko si. Nan boss, nan company lo phiu sehla, na thiamnak kha hman a theih lo ding ho ko. Ziangtluk kan thiam khal le maw, in heitu um lo ahcun man a nei lo ho ko. Mawtaw tla hi a ṭha tuk nain kan zuar rero nain a lei duhtu um lo ahcun ṭangkai lo lawlaw si. A lei duhtu um lawngah man a nei. Cuvekin nang khal a lo hire duhtu, a lo hmang duhtu, a lo sor duhtu an um lawngah na thiammi kha man a nei ho ko. Culo ahcun inn ah nupi rawl suan bawm ih din rero ṭul ding. An fiang maw? Thuzir vek tla ka lo zirh phahphah ding. Nan nun a um rei le lo ning lailai ding. Inn sungah va lut aw, lo ti ding. Si lo maw? Na ṭuan nei lo ih um a har zia. Curuangah kan neihmi sum le pai, kan tikcu caan ziangkim hi Bawipa ih in pekmi si. Mifim cu ziang si? Pathian thu ih a lianmi si. Pathian mi tangṭhat um seh. Pathian thu a buaipitu si. Pathian thu a sung ih khawltamtu si. Saam nambat 1nak ah Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak si. Cuih daan cu a sunzan in a ruat a ti ho. Zohman in lo theih lo khalah mi tenau na si men ding. Tu ahcun nangmah ten zohman theih lo in na um ro ding. Poi hlah. Pathian thu ah lian aw. Pathian thu khawl rero, Bawipa in tikcu a kim tikah a lo phorh suak ding ho ko. Mi hmaiah a lo dinter ding a si. Voi tampi cu mipi lakah zohman theih lo nan to caan a um ding, nan thanau hlah uh. Pathian thu ah lian phot uh. Pathian thu tla hi nan thinlung sungah khawl tam uh. Pathian hnaṭuantu deuhdeuh tla cu Pathian thu kan khawl tam a ṭul. Sual thu rundamnak sim thei ding khal in Bible kan study a ṭul. Crusade in va sawm lo ve, rawngbawlnak in va sawm lo ve ti mi sawm hngak hlah uh. Kan man caan ah Pathian thu kan buaipi ding ih Bawipa in tawk a ti cu a lo phorh mai ding. Rawngbawlnak khal Pathian kut sungah um. Hnaṭuan khal Pathian kut sungah um. Zuan khal Pathian kut sungah um. Pathian thu ah kan lian hmaisa kei uh. Bawipa hnaṭuan ṭha i pe uhla cule khun ka khawm ringring ding ti hlah. Na man caan te khawm ṭenṭo aw. Khawm caan lo ih na busy hna na ṭuan ṭul si khal le khawm caan na man caan te Pathian ngaihsak aw. Hum sehla a tal maw? Na inn ah tal maw? Thlacamnak nei uhla Bawipa in khawm man dingin hna lo pe leh ding ho ko. Pathian mi tangṭhat um seh. Pathian in mifim a timi cu a thu buaipitu, a thu a cilhtu, a thu nunpitu a si. Tuihsun ah na nunnak, ka nunnak hi kanmai ta a si lo. Pathian ih in pekmi, Pathian ih in sanmi a si ih Pathian in ni ni khatkhat ah in hlam leh tikah mi aa pa a timi maw kan si ding? Aw, sal ṭha le rinum na ti ṭha, na pui lungawinak ah lut aw a timi ha kan si ding. Pathian in kan zate hrangah tharan thluasuah in peksak hram seh.